Lama rigre. Chwng ya photo nai bai thai. Belai khe hambai. Jodi bono risarwi borom rinai Bukhwi Debbarma. Hai, risa represent hai yapha khoroknwi pal thai, phan khe yapha khoroknwi. Special guest, borom gwnang Mwchangkuma Songkol Debbarma, MDC, bono risa yapharwi borom rwnai mwchang bukhuk Tuhina Debbarma. Tabuk chwng aino hai yapha khoroklainai pal khe, chwng yapha khoroklainai. Yapharnai. Ani chwng pal khe yapha khoroklainai bini bagwi. Tei President Mongol Debbarma bono risa yapharnai, bukhuk Piringni songphang. Tai aboni loge loge tabuk chini Holi Changma, borom gwnang Holi Changma bono risa yapharnai. Chini ex MLA, sorry. Chwng borom rwnai risa yapharnai chini ex MLA Biswaketu Debbarma no chwng yapha khoroknai phaidi. Aboni yagulo chwng haino risa yapharwi borom rwlainai. Hollywood Chakma, YTF President, Working President, bono chwng yapha khoroknai phaidi, phalsa yapha khoroknai bini bagwi. Bini ulo chwng haino hai borom rwlainai. Borom gwnang Paritosh Debbarma. Paritosh Debbarma, chwng borom rwsari. Jotono belai khe hambai. Aswk jora norok lamsogwi naisingwi tongkha. Tai tini o jaga o chwng belai kheno jora kaham o kuthum laikha. Chini o jaga taisa tongo chini CM, chini EM, tai chini leader kaham kaham oro je tongnai rok. Ang joto bung khuliya tangwi hwnkha khe swkango no sinimung mankha ba, tai jora bo kisa norok bo aswkma dukha baksa bisma rok ruaijagwi hai hai tongmo nuwai ang uklogo. Aya da na? Baksa kisa ok rok bo khui kena. Am bagwi tini chwng nangkukmani kok hwnkhe hai se, chwng tabukni o jorao chini CM, chini EM tei chini leaders rokno chwng oro mankha. Tai norok borok bai chwng kwrwng laiwi tini o jaga kok uansuk laijaknai kokno chwng jora mankha. Tei o jaga bishes khe chwng tini je o pandano swnam soknai ba lam soknai YTF borokno bo paiphlaiya hambai ma rio. Je tabuk Tipra Mothani je kaisa YTF tongnai, tei kaisa sikla bodol, tei buma bodol rokno borok kwbangma no nugo, am bagwi norokno bo belai kheno hambai, bisma ruaijak phano. Tini ani sai swkang sanai rokni thani o norok khna khna, kwbangma jorao chwng chini thansani yapri bai se chini bubagrani naharmungno chwng manjui chwng Greater Tipraland swnamnani. Hai diba na? Greater Tipraland jodi no swnamnani hwnkha khe, oro je taisa tongnai leader rok simi khaprumwi Greater Tipraland marinai, marinai chirik tongkhe ma da manno? Sabo sabo ma sannai abo? Nwng, ang, chwng chini dophani thinangni bagwi uansugwi se chwng o Greater Tipraland ma sanlainai. O jagao chwng jotono sio je Bumung ni sai samung torjaknai mwmangno oro borok bango, am bagwi chwng paiphlaiya hambai ma rio. Tabuk bishes khe o jaga chwng khnakha thaisingo, nubo nukha chini takhuk borom gwnang Biswaketu Debbarma, bono ang personally bo hambai rio. Tangwi hwnkha khe chini abono ang tini kaisa sana muchungo chini bisingo kheklaima bisingtwi phano chwng kwthalaima mani abo se jottoni kaham. Kaham kwrwng tonglaimani logi logi no kheklai khe abo si belai khe hamya. Hai diba na? Jorao chwngbo kisa misa korok ma salaikha. Hinphano chwng naidi, a kheklaimungni bisingtwi phano chwng tabuk mwchang riwi chini o dophano thansa khlainani, chini bubagrani naharmung je Tipra dophano thansa khlainani, je 19-20 ta hoda chikon chikon chikonno gwdal riwi je dophani kaisa thansa tubunani, o thansani bisingtwi chini thinangno yapharwi kwlangnani Greater Tipraland. A Tipraland, Greater Tipraland sanna thangtwi o nini ani bini chini jottoni phan nango, aboni bagwi chwng thansani boyar no ma sibrinai. Aboni logi logi o chwng Greater Tipraland swnamnani, sannani, thangnani swkang chini choba bo nango. Choba khlainani thangkhai chwng ok bukcha bo to khlai maya bwle na? Ok bukcha ramprai thangya hwnkhe bo choba bahai khe khlainai ba. Aboni bagwi tabuk ADC haphang chini CM tongo, tei chini EM rok tongo, tei chwng baithang bo haino chini bubagrani bisingtwi, Tipra Mothani bisingtwi ano baithang bo Dhalai district ni chairman chongkha, jehetu norok bo haino jephru nango ani zonal o norok sadi, chwng chini ADC haphang bai salaiwi norok borokno bobo hai tamo riwi man, chwng abono ma chaitok lainai. Phiya chini asol naharmung kotor hwnkhe Greater Tipraland tei chini Tipra dophani thansa si. Hinphano chini je manthai soktai no hwnkha khe chwng haino yakarwi rinai diba? Ar chini manthai soktai ni bagwi tabuk chini lama, lampra, twi, hor, aboni belai biyal sakrokni simi tongo. Chwng abono bahai khe swkangwi twlangwi man, chwng bo chaitoknai, chwng administration o tongwi chaitoknai, norok bo haino je party o tongwi chini abono swkangwi thangnai. Tai chini naharmung khali 2023 abo simi ya. 2023 no to chwng kwplai khlainai no khlainai. Hai da haiya? Tiyar da tong norok? Phiya chini 2023 simi chini naharmung ya, chini dophani thinang se chwng kwplai khlailainani nangnai, chwng Tipra dopha thansa khlaiwi chwng abo uansukgwi samung ma thanglainai. Tai tabuk bwskangni salo ang tini jottoni thani o teisa koina muchungo, please, chwng panchayat office rok ta hwnlaija siri do. Chwng nainai di, ah jaga bo haino chini administration no chwngno obo hai kheno thokiwi phai tongo. Obo hai kheno chwngno brain wash khai rwo je chini ADC ni hwnkha khe VC si wngo. Hai diba? Kintu o VC no control khlainai sabo? ADC haphang VC no naikolo. Phiya o VC no teisa control khai phinai hwnkhe sabo? Block ni chini borok rok agi rajniti khaina rwngya, sanna rwngya, block sanwi tubphai khe state ni. Tabuk VC no hwnkha khe joto rohonai hwnkhe ADC haphang rohonai, abar selection rinai hwnkhe sabo? Block chairman. Hwnkhe bahai khe wngna ba na? Am hai rok system koyekta wrong tongo chini agini je naharmung, deramung mani bagwi. Tai tabukni o jora bui kwbangma no salai chini borok rok buji sukyawi. Panchayat le chini se, panchayat le chini se hinwi. Ang panchayat borok no yakarwi no rikha, chini VC no chwngno control khlainani ridi. Chwng abo se uansugwi ADC haphang jodi no chini VC no chini zonal twi, sub zonal twi khlai mankha hwnkhe chini manthai soktai rogo bo chwng kwchak glak. Am bagwi chini oro CM bo tongo, chini EM rok bo tongo, tai chini oro sijak nukjak rok bo tongo. Chwng abono ma uansuk lainai bwskangni salo, je ADC ni haphang twi bahai khe thangwi chini VC no, VC ni bising twi khai chini Tipra dopha rokno chwng develop khlai man. Tai aboni logi logi chini bubagrani naharmung Tipra dophani thansa tai Greater Tipraland no chwng manya sak sanwi choba khlailai thanglainai. Jotono belai belai hambai, chini Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, Bwrwi Motha ayuk lokthung, tai chini bubagra ayuk lokthung, belai belai hambai. Puilano tinini o habano dugar phiyogwi rwmani pandani achukphang, bono khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tei oro phai manjak phaikha tini chini CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Bono bo paiphlaiya hambai tei chobani chibai yapharo. Tei manjak phaikha EM Boboranjan Reang, tongo chini MLA kwcham Biswaketu Debbarma, tei zonal, sub zonal ni chairman rok, borokno jotono no khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo, tei bwskango achukjak ani ma phani soman, ani dada bachwi, kaka kaki ni soman, ani sak chalai, ani sai kuchuk, jotono no puilano hambai tei chobani chibai yapharo. Jotono chwng tini oro kuthum laijak, jotono bubagrani naharmungno logi rwnani hwnwi chwng tini palkhe kuthum laijak tei swmai tanglaijak tei abo salainani kokya tabuk porjonto jara phayakho borokno se chwng bujogwi ma twi phinai. Hai hinphano kisa kok ma sanai, ang tini oro YTF ni working president tongo, borokni uporo teibo kaisa kok muitu manani naio, muitu khlai rwnani naio. Tei chwng abo jotono muitu narwkthai. Chwng kwbangma 25 bosor CPM sorkar chai thangmani, tamo kwlangkha, tamo kwlangkha, tamo rwi mankha, tamo rwi mankha hwnmani bul kok rwi kwlangkha. Chwrairok, siklarokno drugs chanani phwrwngwi kwlangkha. Kunu rimaya phano drugs chanani phwrwngwi kwlangkha. Tobe kaham kwlangmaliya, hamya kwlangkha, aswk se parthokyo. Chwng puila o drugs, drugs hwnwi khnaphuru, chini borok rok, chini Tiprasa rok, chini chwrairokno boro boro chao hwnwi khna. O Mandaio mangnwi maktham chalai tongo. O Jirania Kholaio mangnwi maktham chalai tongo. Moruo mang maktham chalai tongo. Birasi Mailo mangnwi maktham chalai tongo. Bisramganjo mangnwi maktham chalai tongo khe, moi kaisa kaisa particular jagao amchaio ekta sub division o tin char jona chanai abo hai khe nukjago. Phiyaba khajani takhuk tei bukhuksong tei YTF ni tabuk je sikla tongnairok, tabuk porjonto chwng omono kaham khe mwthagwi narwkya khe, orono borokno berai romwi narwkya hinkhe, omo tabuk a amchai amchai khwnamani, omo hai kunu para kwrwi kha, je para o chanai kwrwi, omo hai kunu para kwrwi kha, kami kwrwi kha. Ang kisa mix khe ma sanai, karon hinkhe ang Kokborok bwsa kaham khe maya ba, topho ang bujini rinani chesta khenai. Te puila o ang nakar sano, aini dignitaries tini oro man gunang rok ang kaisa kaisa khe sasiya somoi kom ba. Te joto tini oro represent wngnai joto aini takhuk bukhuk song norok jotono puila o no ang kha kaham janao. Tini o chwng boro gathering wnglaimani mul karon tamo? Ekmatro chini bubagrani karono chwng thansani lamano tini oro tre chini bisingo relation tre kaham khenani bagwi chwng oro phailaikha. Tei nang jotono sio, Tripura ni history no ang kisa sani nainai. Omo ha chini, omo chini ha tongmani ek somoyo. Chwng chini hano chwng sason khe tongmani ek somoyo. Tini o abo sason khai tongma ha boro thangkha. Soboni yao thangkha. Sobole sason khai tongkha chwngno. Kisa wansugwi nai. Jokhon India bai merge khemoni poro, 1949 jokhon merge khemoni poro khe, omoro sorkar gothon ongkha. Union Territory hisabeo Tripura rajyono swikriti rijakha. Ei somoi ni sio omo hano chini yakni seibwi lajakha. Bini yao sason khomota rijakha. Poroborti kalo jokhon Pakistano Hindu Muslim riot wngmani, karon borok bo thwinani kirijak bwle. Borok bo rokhani karono nijini jibon bachinani karono ma khatkha. Hinkhe Tripura rajyono sobche highest refugee sthan rijak. Ei somoyo Tripurani Tiprasarokbo bohot seba khekha, bohot soronarthirokno seba khai phaikha. Even chini Maharaj borok jaga rikha. Omo hai khe chwng borokno bung bini dhon sompot cha paiya, nung paiya, kuno obab kwrwi. Bung oro o chwng bai baha phaiye politics khaiye bini bai bibinno blame khaiye neglect khaiye bono. Takhuk Kripesh Debbarma, Divisional Secretary Koromchora, chwng saimano jotono bo thangnai o chini sir Brishaketu bai baksa bo Hejamara o bo joining khaikha IPFT yakarwi chini Tipra Motha phaikha bo. Bini netritwe tini oro chwng tinjono leaders mankha. Boni bumung wngkha Vice President Suren Tripura, Koromchora Divisional Member Shankar Debbarma, Lombabil Primary Committee Vice President Bidyut Debbarma, tei chwng mankha Longrai Valley Bibagiya Committee ni PYF member Orpon Debbarma. Chwng omo hai khe total bongni logi o 60 family ni 170 voter. Tei chini North Moinihani tei Noni mili total chwng mankha o jaga o 89 family, 350 voter. Haikhe chwng tabuk jotono bongno chwng chini kha kaham bai khe chwng bono yachagwi nalaiano. Chini tini CM borom gwnang Purno Chandra sir bongno yachaknai. 89 family, 350 voter. Dhalai hangkoro bo nini bodol ni wngwi hai khe ba kwbang khorok bwswk IPFT yakarwi tini ni salo oro Tipra Motha hapkha. Tini o jaga 60 family ni 170 voter, Dhalai hangkoro chini specially IPFT ni Koromchora division ni leaders rok tini gwdal phaikha. Ebong logi logi teibo phainai kho, borok kisa jora naisingwi tongo, ba kisa sep sap manani bagwi phaiya rok wngwi tongo, borok bo kok rijak. Sudu Dhalai hangkoro simi ya, sara Tripura ni Tiprasa rokno Bubagrani naharmung thansa o tabuk yapri bedokna bagwi joto chwng bai contact khai tongo, chini CM sir kaisa nogo sai khnai rikna je joto lukurokno thansani mario phainani nango, o kokno uansukjak, hingkhe chwngbo borokno kha bai khuk bai no lamsoknai, chini Tipra Motha o phaiwi chwng bai thansani mario himbainani bagwi. Lukurokni khugo kwbangma Brishaketu Debbarma. Tumungno tabuk MLA to ex MLA wng thangkha. Abo hai khe kwbangma koktwma rok kasai phaimani hai khe ba IPFT ni phaising tei NC Debbarma je disqualify MLA khlaidi hinwi je speaker no je chithi rimani. Aboni phirokmung tamo tongnai nini tabuk? Abo to ang swkango bo kwbangma news channel rok ano call khaikha je IPFT ni Supremo NC Debbarma, Brishaketu Debbarma MLA ni hoite disqualified khlaidi hinwi je chithi rimani abo joto borok no sai mano, a letter rok no chwng Bidhan Sabha o mankha. Hingkhe abo bini bepar, abo party IPFT Supremo ni bini bepar, bo tamni bagwi ano disqualified khlainani muchungkha, abo bo hoito ano chajakya, kubuni motha o thang, Tipra Motha o hapani bagwi chajakya, amtwi hai wngwi phano bo ano disqualified khlainani muchungkha na. Hoito ba ang assembly bisingo Tipraland ni kok samani, ekebare chwng CAA ni against o je phuru Tripura government ni police bai guli kokjakha, o kokrokno chwng assembly bising samani, amorok de Tripura IPFT ni party ni bagwi hamya wngkha na, hoitoba abo de party IPFT ni biruddhe samung tangmarok kwlai khna, abo le ang bo saimanliya. Abo bo nijeno saimanai, norok nangkha bono swngnai di, ano tamni bagwi disqualified khlainani muchungkha. Tabuk lukurokni phasingo je amo hai khe disqualify khaio, mane kaisa khoroksa leader, lukurokni khachuksa MLA, bono obo hai khe je mane nini poro je amo hai khe disqualify ni je letter rwmani no twiwi tabuk obo khe Tiprasa ni kaham naimani de na hamya de, bobo hai uansukmung nini phirokmung tamo? Ang to ang sak sak uansugo, ang dophani bagwi samung khlainai hinwi yapri sejak. 2018 ni swkang ang kuno rajnitik bodol bai gwdaljak tongmani ya. Phiya o jaga Tiprasa dophano mwthangnani hinkhe paithakno lama tongsio Tipraland hinwi aphuru chwng hamjaklai yapri semani se. Hinkhe aboni bagwino ang assembly o bo kebno lachiya, kebno kirina kwrwi. Aboni bagwi chwng assembly o je Tiprasa rokni chini Roman script ni kok phano wngthung, Kokborok bai kokthai samani phano wngthung, joto kok je Tiprasa ni bagwi ang assembly bising saio, sawi tongmani. Abo thinango bo jesta rajnitik bodol phan khlai tongo ang, ang khlai thangnai, sawi thangnai. Phiyaba Ang je tini o jaga kok narwkthani bo kokno sao, chini Tiprasa amchai jebabe mwnago kwlwgwi tongmani, abo sudu chini rajniti tei politics no torjakmani bagwi simi se chwng tini amtwi khe wnglai tongo. Tripura hasteo je chwng 19 te chini dopha tongmani, je 19 dopha chini Tiprasa tongmani, o Tiprasa rokno tini thansa bubagrani bisingtwi chwng khlai manani sombhob wngwi tongo tei khlai thangnai. Phiyaba kisisa rajnitik bodol rok janjani sarthono hamjagwi, nijini personal no hamjagwi hoito bubagrani kwbangma hamya kok sawi tongo. Tei chwngno kwbangma type Jamatia, Debbarma, Koloi, Kaipeng, Chakma, Riyang, omo hai khe khaknani bagwi je chesta choli tongmani, abo chwng 70 bochor romwi nukha. Phiya tini bubagrani bisingtwi chwng o jaga kebo Debbarma, Chakma, Riyang, Jamatia hinyawi chwng thansa wngnani bagwi thangwi tongo. Lukurokno koinai Tripurani joto rangchakni lukurokno bubagrani swkangni je thansani lama, o lamao phaibaini bagwi ang oro nongni channel ni bisingtwi joto lukurokno koi. Hambai. Paithago swngmung kaisa, Brishaketu Debbarma je sak hamya wngwi sak hamnogo kwlaimani yagulo khoroksa chakrajwk 86 year bini umor kakha. Jephuru nini sak hamya hwnwi khna phuru bo surimani, abo nwng khobor da mankha sangya, Korbukni, bini kami hwnkhe Korbuk. Aboni yagulo nwng tabuk lukurokni surima bai nwng hamwi bachakha. Phirokmung tamo wngnai lukurokni phaisingni nini? Ang to swkango abono se hamkhaino live khai sai khna rikha, sakha je joto ani bagwi surinai jotono no ani hamjakma tei ani family ni borokno belai belai khe hambai yapharo tei tini haino hai tei se hambai yapharnai je ang sorry hamya wngkha, ani kwbangma chini CM sir tongo, jotono thangwi naikha tei kami tongwi tongnai rokbo mane ani bagwi surikha ang sawi mano. Church o hindi, mondir o hindi, nogo hindi, office o hindi, joto lukurokno surikha tei ani chwrai chwrai je tongnai ani sabrumni buma bupha kwrwi je chwrairokno ang naiwi tongo, bongni personal life joto kisu nangmani ang naiwi tongo, borok bo ani bagwi surimani bagwi ang tini no bwskango.